Suena la marimba chiapaneca. Aquí estamos en Palenque, Chiapas, México. Y en este momento vamos por acá, amigos. Y así se sigue escuchando la marimba, amigos. Sigue escuchando aquí en Palenque, Chiapas, la marimba chiapaneca. Orgullosamente mi estado de Chiapas. Andamos aquí en Palenque, Chiapas, amigos. Y así la forma de convivir aquí. Se escucha la marimba, amigos. El mejor sonido que puede haber del mundo, amigos. De mi tierra, Chiapas. Orgullosamente les comparto, amigos, como siempre, las bellezas que hay por acá en mi estado de Chiapas. Y la marimba sigue sonando, amigos. La marimba sigue sonando aquí en mi lindo estado de Chiapas. Comparto con ustedes siempre cosas bellas de mi estado. Mira qué cosas tan bellas hay aquí en mi estado de Chiapas. Puras cosas bonitas, gente de trabajo, gente humilde. Estamos aquí en Palenque, Chiapas. Siempre les comparto, amigos. Suscríbete a mi canal Chiapas Cotorreando. Suscríbete al canal. Denle un like si les gusta la marimba. Si les gusta la marigua, que diga la marimba. Denle un like. Ahí les comparto, amigos, estos videos orgullosamente en mi estado de Chiapas, México. Aquí en Palenque. Para que no quede duda, estamos en Palenque. Aquí en mi bello estado de Chiapas. Si te gusta la marimba, amigo, te gusta el sonido de la marimba, regálale un like, suscríbete al canal. Siempre les comparto cosas de aquí de mi estado, paisajes. Y esa es la música de mi estado de Chiapas, amigos. Orgullosamente se los comparto como siempre. Puras cosas buenas hay aquí en mi estado de Chiapas, puras bellezas, pura mujer guapa, puro paisaje bonito y la música excelente. La marimba chiapaneca. Dios bendiga a todos. Gracias por ver mis videos. Gracias por darle like. Y gracias por suscribirte a mi canal, amigo. Humildemente, tu amigo Coloso de Rodas. Por acá andamos, discotes, por acá andamos. Saludos a todos. Aquí andamos en Palenque, Chiapas. Se los voy a compartir en un momento, se los comparto, amigos. Dios los bendiga a todos. Suscríbanse y este es música de mi lindo estado de Chiapas. La marimba chiapaneca. Gracias por suscribirte a mi canal. Gracias por darle un like. Humildemente, tu amigo Coloso de Rodas. Aquí andamos en Palenque, Chiapas, mi bello estado de Chiapas. Y en estos momentos así está. Aquí en el parque de Palenque. Ahí se convive. Por acá andamos, amigos. Con todo respeto y humildad les comparto este video, amigos. Por aquí andamos, es lo que se vive en estos momentos aquí en el lindo estado de Chiapas, aquí en el municipio de Palenque.
Y continuamos admirando a la marimba chiapaneca desde aquí de Palenque, Chiapas. Dios bendiga a todos, que la pasen excelente con su novia, su amante, su prima, su amiga, con quien estén. Dios bendiga a todos, que la pasen muy bonito, amigos. Y aquí estamos, amigos. Dios bendiga a todos. Aquí seguimos, cuates, aquí seguimos compartiéndoles cosas de mi estado de Chiapas. Aquí están los turistas, la gente que viene aquí a pasear, gente que reconoce mi estado, que mi estado es un lugar bonito. Dios los bendiga a todos, cuates, Dios los bendiga a todos. Que pasen una noche muy agradable o un día muy agradable en el momento que vean mi video. Gracias por suscribirte a mi canal. Gracias por darle un like. Dios los bendiga a todos, mis cuates. Me despido de ustedes, soy su amigo Coloso de Rodas. Dios bendiga a todos. Como siempre, compartiéndoles aquí mis aventuras en mi estado de Chiapas. Dios bendiga a todos.